Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini Uwai makan bareng Marsha. Dan menu kami hari ini ada sambal ikan jengkol. Di sini juga ada lalapan, teman-teman. Di sini juga ada rebus, bukan rebus ya. Ini tumisan sayur bayam. Ini ada lalapan. Ini langsung saja kita makan karena kita udah pindah 4 kali pindah karena nggak ada tempat, teman-teman. Karena hujan, bukan hujan sih, karena panas. Yang satu lagi di dekat rumah itu suara musik keras sekali, kencang. Jadi takut kena hak cipta. Jadi kami langsung saja makan di sini. Sebelum makan kita berdoa terlebih dahulu. Min, jangan lupa cuci tangan. Ini sudah jam berapa kami belum makan. Nih langsung deh kita makan deh. Ada yang makan apa? Nih kita taruh sini dulu. Ini kita siram dulu pakai siraman rohani. Ini deh. Mantap. Ambil air minumnya itu. Nanti kena. Sorry deh. Nah, aku tak situ. Mari kita makan. Mari kita makan, Dek. Ini kami nggak ada tempat. Dia enggak terlalu jauh. Takut loh. Ini ikan ada. Ada ambil. Dia bisa ngutil, Winda. Dia mbak. Bayangin udah 4 kali pindah. Enggak apa, Dek? Ikan? Ikannya kita ambil dagingnya aja ya. Ini kita singkirkan. Bayangin, dari kering sampai basah, ini lepek sekali.
Kenapa? And the bear? Makan jengkol na rin. Ada na. Sedih saya. Tua sekali. Keras teman-teman. Marsa nggak mau. Gue aja yang makan. Tadi denda. Enggak. Nambah kan, Dek? Nambah kan? Enggak kok ya? Gila loh. Sebanyak Ida. Apa dek? Lagu iya yuk Indah. Kita kan lagi ikan atau ya? Penyiksaan jiwa raga gitu. Ada kan apa katanya? Udah kok ambil tenang deh. Gila. Ini yang bagian kamu tuh. Enggak bisa lawan. Ini masanya anak pada lagu Bu Jala. Tulang. Merinding teman-teman. Kayak bunyi itu berapa? Apa? Kayak suara babi. Bukan. Kayak mumi. Karena kita cepat deh, monggo kita balik. Kita jaga lo kalau minta tekuyung.
punya. Biasa enggak biasa deh. Siap. Ngomong. Makanya Kayak suara harimau, suara babi. ada apa? Di sini. Kasih. Pak. Ini mesin. Apa na? Cepat. Kan ada. Pak dikit. Itu kabur. Ini kan. Balik lagi ya. Ini nggak ada. Oh, ambil jengkol. Itu banget. Pulang. Anak-anakan tak itu. Oke. Kebetulan Mbak Perincit. Pulang. Batu. Dia nambah apa? Dia nggak nambah. Basuh lah tangan Adek. Basuh. Ini Adek. Cukup sekian video hari ini, jangan lupa like dan subscribe karena kami takut di sini ada suara teman-teman, suara kayak suara babi dan suara harimau. Kami akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.